Фретас Бетантӕй дӕн, куд дин ӕма культурӕхӕссӕг, уотӕмӕ ес курдиадӕ. МВД-й сӕргълӕууӕгтӕмӕ ӕма ӕфсади сӕ ихӕс ка хӕссуй, уонӕмӕ. Разӕй нӕ чи хезуй, адӕм нӕ уинунцӕ, катай кӕнунцӕ. Фегъустон ӕма инсӕй бони, двадцатые, беретӕ рацӕунмӕ гъавунцӕ ӕргомӕй. Ма уомӕ ес стур скурдиадӕ. Кӕд ма уомӕ алайнаг тогӕй байзадӕй, нӕхе тогӕй, уӕд адӕмбӕл уӕ къох ма сесетӕ, тӕрегъӕд ӕнцӕ. Беретӕ ма куст нӕбал ес, ма разӕй над нӕ уинунцӕ. Сӕ рази ӕрбалӕууетӕ, ба сӕ гъӕуай кӕнтӕ. Нур уӕхӕн рӕстӕг ӕрцудӕй ӕма гъӕуама ӕргъуди кӕнӕн еумӕйагӕй. Ӕма нӕ сугъзӕрийнӕ фидтӕлтӕ сӕ тог цӕбӕл калдтонцӕ, цӕбӕл тухтонцӕ, еумӕйагӕй рӕстдзийнадӕбӕл тухтонцӕ. Еу Хуцаумӕ кувтонцӕ, кувтан еу стӕгӕй, уодӕй-зӕрдӕй. Ӕма лӕдӕрунӕй ма урусан уӕ ихӕс сӕ закъӕнттӕ хӕссетӕ, уӕ ихӕс даретӕ. Фал уонӕй сӕйрагдӕр Хуцауи закъӕнттӕ ма сӕбӕл ку райеуварс кӕнайтӕ ӕма адӕми нихмӕ ку слӕууайтӕ, уӕд нӕ федауй. Мир не строится на рабчестве, на принуждении чьих-то идей в своих целях и планах, наживании на чьем-то горе ради своей наживы, богатства. И исторический прошлый опыт много раз это подтверждал, что ни к чему хорошему это не приводит. Но мир строится на взаимопонимании, взаимной любви, взаимном согласии, на взаимной любви. На этом и держится наш мир до сих пор. Поэтому мы должны объединяться. У нас одна кровь. Мы все братья, сестры. Одно целое. И нельзя скрыть от Всевышнего ничего. Поэтому желаю вам правильных дорог. Это прежде всего эти слова к правительству.